yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga, ngu nna, dai hkye la hkrang la sai rai nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shakram dat nngai. Dai ni, tsawra ai nu wa ni hte rau, jawm dinglik yu lu na matu, hkyen lajang da ai ga baw gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam, Karai Kasang a ra tsaw awng sharawng ai lam, ngu ai re. Shawng nnan lata da ai chyum daw hpe hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 8 daw kaji 22 kaw nna 26 du hkra hti na nngai. Yehowa gaw moi chyaloi nhkoi na amu garai n galaw nga yang, shi ngai hpe npawt madung shatai nga ai. Lamu ga garai n nga, chyi n ma, pri n pra kaw nna, shi ngai hpe shalat tawn da ni ai. Sung htum ai shara garai n nga, lui nga ai hka hpawk ni garai n pra yang, shi ngai hpe shaprat ni ai. Bum ni hpe garai n gaw da ai hte, kawng ni garai n nga, lamu ga hte de a dam lada ai shara ni hpe mung, dinghta ga na ga nhpu langai mi hpe mung, garai n hpan da yang, shi ngai hpe shaprat ni ai. Ndai chyum mungga hpe hti dat ai shaloi, hti dat yu ai shaloi, machye machyang, htau li htau la, nyen hpaji hte hpring tsup nna, kangka re ai Karai Kasang gaw, tengman kangka ai Karai Kasang gaw, nang ngai shinggyim masha hpe jaw dik ai hku, hkrak dik ai hku, ang dik ai hku na, hpan mada sai re ngu hpe grau grau na chye na shangun ai re. Karai Kasang gaw ndai gaw e ngai kachyi mi tsun mayu ai. Ndai chyum mungga hpe, chyum daw hpe hti dat ai hte anhte yawng hkra rai kaga alak mi pyi n sang lang ra sai, rai timung, ngai naw kahtap na tsun mayu ai. Karai Kasang gaw moi chyaloi nhkoi amu garai n galaw yang, hpa amu hpe mung galaw shi ai, before creation chye na hkra chye tsun ga yang gaw, hpan da lam hpe n galaw shi yang, shi gaw nang ngai shinggyim masha hpe npawt madung shatai ai, ngu hpe mu lu. Npawt madung hpa majaw, hkam na npawt madung shatai ai ngu tsun ta? Npawt madung shatai ai ngu ai gaw, nang ngai shinggyim masha hpe ndai lamu kasa hpe n hpan shi yang, mungkan ga, jan shata shagan, universe, ndai anhte jan shata shagan hpe gaw, jan shata shagan hte anhte mungkan hpe gaw, anhte universe e mai tsun ai. Anhte galaxy, galaxy ngu jang gaw, dai hta grau bai dam lada sai. Dai jan kaw shinggrup nga ai, jan shata shagan, mungkan ga hte hpawn yawng lawm ai hpe, dai hpe galaxy langai. Dai ngu jang she, dai zawn e galaxy pyi naw sen hku mun hku wan hku hpan ai hpe mu lu ai, mu lu ai. Dai zawn hpan ai lam ni n galaw shi yang, lamu kasa hpe hpan na, lamu kasa hpe n hpan shi yang shawng nnan masha hpe Karai Kasang gaw shi a htau li htau la, machye machyang, nyen hpaji hte hpring tsup nna, kangka re ai zai byeng ya hte hpring tsup ai Karai Kasang gaw shi a bawnu kata, shi a kraw kata e, shi tsawra ai, shi manu shadan let ai, shi hte hkrang bung rai nga ai, shi shagrau sha-a na matu, hpan na matu, nang ngai shinggyim masha hpe shawng hkrang shapraw nna, dai pru wa ai hkrang hpe save galaw da ai kraw kata bang da hpe mu lu ai, shi kraw kata bang da ai, shi a bawnu kata bang da, zing da hpe mu lu ai. Dai ngut ai hpang e she e, dai shinggyim masha a matu nga ra ai, byin ra ai du hkra ladaw, ashu ashan, yem nga mahkra hpe shi shabyin shatai ai ngu hpe mu lu ai. Masha mu yang, tsawm dum wa na matu, masha mu yang, pyaw na matu, masha mu yang, ngawn na matu, masha marawp yang, ngawn na matu, masha marawp yang, ngawn na matu, masha sha dat yang mu na, dwi sau na, pyaw wa na matu, masha madat yu nna, na nna, pyaw wa na matu, ngawn wa na matu, hkra dat yang, pyaw wa na matu, ngawn wa na matu, tsi hkrung tsi nan, tsi ru tsi pawt, masha a matu mai kaja ai ashu ashan, arung arai, tu matu ru maru hkrung hkrung mahkra hte hpe shabyin shatai ngut ai hpang, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 daw kaji 27 hte e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 daw kaji 7 hte 8 kaw e, shi mi kaw nna shi a kraw kata rawng nga ai, shi hkrang shapraw da ai, hkrang shachyaw da ai shinggyim masha hpe hkrang wa shapraw dat ai, hkrang wa shapraw dat ai, hkrang wa shapraw dat ai ngu hpe mu ai. Lama na, Karai Kasang gaw shi a htauli htaula, machye machyang, nyen hte e atsawm sha jaw ai hku hkrak ai hku n re sha rai gaw, kam mara hpan ai rai gaw, masha hpe shawng hte lama shabyin de gaw, masha gaw, dai gaw asak hkrung sai, masha mawm mawm nam nam rai, ngai rai na re hpe Karai Kasang gaw chye ai. Dai re majaw gaw, masha hpe wam wam dam dam rai n nga u ga matu, masha a matu, yawng mayawng hpe shawng shabyin shatai nna e, shi manu shadan ai, shi tsawra ai masha hpe e, dai jahkrit jahkam nna shachyoi, shatsawm shahtap nna, galaw da sai, hkai da sai, shatut da sai, shatsawm da sai lamu ga gaw e, masha hpe e, asak hkrung ai Karai Kasang, asak hkrung ai masha shabyin shatai ai, ngu ai hpe mu lu ai. Shi a nsoi nsa htani htana asak hte matut nna, kawut bang ya nna, asak jahkrung dat ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ndai zawn e, asak jahkrung ai gaw, hpa majaw ta, hpa majaw ndai zawn shi hpa nawn ta ta, anhte yawng chye chyalu re ai, shi tsawra ai majaw hpa nawn dan da ai, shi manu shadan ai majaw hpa nawn da ai, rai sai, shi tsawra ai gaw rai sai, hpa baw galaw na matu ta? Tsawra na matu re ai, tsawra na matu re. Ndai gaw tsawra ai ngu hte seng na ngai kachyi mi naw, kahtap na tsun mayu ai. Tsawra ai nu wa ni, tsawra ai ngu ai a lachyum gaw, rau hkawm rau sa na, rau hpawng rau de na, rau lu rau sha na, ngu ai lachyum re ai. Bai langai mi gaw, tsawra ai ngu gaw, lit la na, makaw maga na, ngu ai lachyum re ai. Tsawra ai ngu gaw, na a ra kaji ra kaba, mahkra hte hpe ngai lit la na, ngai hpe lit la na ahkang jaw rit, ngu ai re ai. Ndai gaw ngai ga shadawn ngai mi tsun mayu ai. Mahkawn hte shabrang, mahkawn ni shabrang ni, langai hte langai tsaw ai ra ai, tsawra ai nga na, ngai hte ngai kumhpaw kumhpa jaw hkat ai, ngai hte langai laika jaw hkat ai, langai hte ngai ra ai lam hpe, myit ai lam hpe jahpring tsup hkat ai, daram hte sha ngut mat a ni? Anhte n ngut ai. Tsawra ai nga jang anhte, tinang tsawra ai wa hte, tinang tsawra ai ni hte rau nga mayu ai, rau hpawng de mayu ai, ndai anhte shinggyim masha ni hkam sha myit re. Dai mung, Karai Kasang a, shi a tsawra ai lam anhte a kata bang da ya majaw, dai nsoi nsa anhte kaw hkam sha taw nga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nna manu shadan let e hpa nawn da ai gaw, nanhte mung nanhte kam ai hku nga mu, ngai mung ngai kam ai hku nga na, nanhte gaw hpa nawn da ai, hpa nna hkrum ai ni re, nanhte mung nanhte sha kaw nga mu, ngai gaw Karai Kasang re majaw, Karai Kasang sha kaw sha nga na, ngu nna shi dai hku n yu. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 3, daw kaji 8 kaw mung anhte mu lu ai. Bai nna, Shingran laika, daw kaba 3, daw kaji 20 kaw mung mu lu ai. Chyum laika buk a, shawng ningnan na, laika buk rai nga Ningpawt Ninghpang laika kaw mu lu ai zawn, Chyum mungga a jahtum maga de na rai nga ai Shingran laika kaw mu, mu lu ai. Gaw hpa baw nga ni nga yang e, Adam yan, Ningpawt Ninghpang laika kaw gaw, Adam yan Ewa kaw e, Karai Kasang gaw sa du kawan ai, sa du hkrum tsup ai, kanawn mazum ai, tsun shaga ai, rau lu rau sha, rau hpawng rau de lai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Bai na Shingran laika kaw mung, hpa baw nga ni, ngai shang nna shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na ra ai, nga na tsun ta. Ningpawt ninghpang laika kaw e, anhte hkrum mana sha lai wa ai, anhte hkam la lu lai wa sai, mahkrum madup ni hpe e, bai lu wa lu na matu, bai lu wa na matu, bai jaw ya lu na matu, Karai Kasang yaw shadawng shada ai ngu hpe, Karai Kasang shaga taw nga ai ngu hpe, mu lu ai. Ndai gaw e, Karai Kasang gaw, shi anhte shinggyim masha ni hpe e, tsawra let, manu shadan let, hpa nawn da ai gaw, shi anhte ntsa e shi byin mayu di htum, shi ra sharawng di htum gaw, hpa baw re ta, anhte amyu myu san, anhte ga san amyu myu san ai, anhte amyu myu htai ai, amyu myu hku na hkaw na re. Tsawra ai nu wa ni, azin ayang sha, atsawm sha anhte myit yu mang yu ga, atsawm sha anhte chyum mungga hpe hkaja yu ga, chyum mungga hpe azi nna hkaja ga. Ndai gaw e, Karai Kasang gaw mai kaja ai, Karai Kasang gaw grau htum ai wa re majaw, anhte gaw shi hpe shakawn shagrau ging ai, shi hpe nawku ging ai, anhte ni rai ga ai. Rai tim, Karai Kasang shawng ningnan shi gaw hpa nawn da, shi a yaw shadawng shada lam gaw, anhte hte rau hpawng rau de na, rau lu rau sha na, rau hkawm rau sa na, rau kanawn mazum na lam re ai, ngu hpe chye na lu ai. Ndai Ga Shagawp laika daw kaba 8 kaw sha matut na hti yu ga nga yang gaw e, daw kaji 29 hte 30 kaw hti yu ga nga yang, namuk tara jarik hpe n lai lu na lam hkaleng ni hpe hkang da nna, lamu ga a npawt nhpang ni gaw da shangut jang, shi, ngai gaw hpaw awn wa zawn shi hte rau nga nga nna, shi gaw nye a majaw shani shagu kabu gara nga ai, ngai mung shi a man e tutnawng e sharawng nga nngai, nga na tsun da mu lu ai. Hpaw awn wa zawn ngu e mu lu ai. Hpa nawn da ai lam yawng ngut ai hpang e, anhte ningpawt ninghpang ai kaw yu yang mu, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe up hkang na matu tsun ai. Ya ndai gaw mu tsun hau rai rai, hpaw awn wa zawn, Karai Kasang a hpa nawn da lam yawng hpe up hkang na matu, reng na matu, shalaw jahtam na matu, Karai Kasang a gawng malai. Dai majaw Karai Kasang gaw, shinggyim masha hpe e hpa nawn da gaw, rau lu rau sha na matu, rau hpawng rau de na matu, kanawn mazum na matu, manaw manang zawn, jinghku zawn, ningrum ningtau zawn, byin na matu, tai na matu, yaw shadawng shada let, hpa nawn da re ai, ngu hpe chye na hkawn hkrang lu ai. Lama na Karai Kasang gaw, "E, ngai gaw nanhte hpe hpa nawn da sai, ngai gaw hpa nawn da madu re, ngai sa wa sai, ngai hpe naw mu, dingku mu, dingnyawm mu, nga na yam lu yam sha na, reng lu reng sha na yang gaw, dai Karai Kasang gaw, anhte hpe tsawra nna hpa nawn da ai ngu gaw naw mai byin na kun? Anhte hpe tsawra nna me e, shagrau sha-a na matu, jahkrit jahkam na matu hpa nawn da ai ngu gaw naw mai byin na kun? Dai Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re ngu nna tsun ai ga ni gaw naw teng na kun? Naw jaw nga ai kun?" Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, ngai chye na ai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe, shinggyim masha nang ngai hpe, tsawra let ai, manu shadan let ai hpa nawn da re ai. Dai hpa nawn da lam gaw anhte hpe e, shi hte e, rau hkawm rau sa na matu, rau lu rau sha na matu, rau hpawng rau de na matu, manang zawn, jinghku zawn, ningrum ningtau zawn, kahpu kanau zawn, kanu kawa zawn, anhte hpe e, kanawn mazum na matu, shi hpa nawn da re ai. Shi hpa nawn da arung rai nga manga tu matu hkrung mahkrung mahkra hte hpe, shi hte rau, de a ntsa e, ning ngai lu na matu, shinggyim masha rai nga nang ngai hpe yaw shadawng shada re ai, ngu ai hpe ngai chye na lu ai re. Jahtum hku na ngai chyum mungga hpe hti na nngai. Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20, yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna shi hte rau rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na ra ai. Ndai gaw e, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai lam matut na shi tsun taw nga ai re. Shi tsawra lam hpe anhte shinggyim masha ni gaw n chye na, n hkawn hkrang nga ga ai. Shi tsawra ai lam hpe anhte lachyum amyu myu hku na shaleng nna shut ai hku, shai ai hku anhte chye na hkam la nga ga ai. Anhte Karai Kasang hpe anhte grau grau ni wa na malai, Karai Kasang hte grau grau anhte tsan nga ga ai ni re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hte grai ni htep mayu ai hku na nga mayu ai wa re. Anhte hte rau hkawm rau sa mayu ai, anhte hte rau lu rau sha mayu ai re ai, shi tsawra ai ni hte galoi mung n daw n hka ai sha, anhte shi rau nga mayu nga ai re, ngu ai hpe kahtap na tsun mayu ai. Shi tsawra ai ngu ai hte seng na ngai kachyi mi jahtum hku na tsun mayu ai, sang lang mayu ai, tsawra ai ngu ai gaw, anhte a tsawra ai ngu gaw, masha langai ngai a ra kaji ra kaba, asak aprat mahkra hte hpe lit la mayu ai, ngu ai lachyum re. Ga shadawn tsun ga yang gaw, numsha langai hpe lasha langai tsawra ai nga tsun ai gaw, nang hpe ngai tsawra ai, ngu nna tsun ai ga gaw, na a asak aprat, na a ra kaji ra kaba mahkra hte hpe e, ngai hpe lit la na ahkang jaw rit, ngu ai lachyum re. Dai ni Karai Kasang gaw, tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte hpe tsawra ai, tsawra ai nga na, lam amyu myu hku na tsun nga ai re. Karai Kasang tsawra hkrum ai nang ngai anhte gaw, Karai Kasang anhte a asak aprat mahkra hte hpe Karai Kasang shi lit la ya mayu nga ai re. Dai ni du hkra anhte shi hpe tsawra na ahkang n jaw ai, anhte a asak aprat, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe shi hpe lit la na ahkang n jaw nga ga ai re. Tsawra ai nu wa ni, Chyum mungga hta anhte a myit masin chyinghka hpe shi shani shagu akawk taw nga ai. Ngai nang hpe tsawra ai, ngai nang hpe tsawra ai, ngai nang hpe lit la na, na a asak aprat, na a sak hkrung hkawm sa lam hta ra kaji ra kaba mahkra hte hpe ngai lit la na ahkang jaw rit, ngai hpe lit la na ahkang jaw rit, nga nna akroi anoi shi chyinghka akawk taw nga ai, tsawra ai nu wa ni. Dai ni shi nsen na nna, anhte shi hpe myit masin chyinghka hpaw ya let e, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte a ra kaji ra kaba mahkra hte hpe lit la na ahkang jaw ga, shi hpe tsawra na ahkang jaw ga, ngu na me n-gun jaw mayu ai. Anhte myit shaja da ai ni n tai ga, ngu na, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, ndai hte mi greng jen mayu ai, yawng hpe grau na chye na hkawn hkrang ai nyam hpaji Karai Kasang jaw ya u ga.